Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni, talitali fiefia loto māfana tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, pongipongi Falaite foki eni ʻaho 27 ʻo ʻOkatopa ʻo e 2017, pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na ko e fiha tapa ʻo ngalua pē ʻoku ke meʻa mei ai ke ta toe kau fakataha ʻi heʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Naʻe fai e feinga ke fakahoko atu ʻetau Kalofiama ʻi he live stream ʻi fakafou atu ʻi he YouTube, ka koeʻuhi teʻeki ke maau mālie hono set up e ngaahi meʻangāue, ko ia ʻe fakahoko atu ai pē ʻetau live stream ko eni ʻi he Facebook. Ko ʻapongipongi mo e toenga ko ē ngaahi polokalama ʻa e Kalofiama ʻe live stream kae heʻikai ke toe fou atu ʻi he Facebook, kae fou atu ʻi he YouTube, ke tokoni ki heʻetau account, pea pehē foki ki he fakamāʻopoʻopo ai e polokalama ko ia ʻa e Kalofiama, ʻa ia ʻe kamata ia ʻapongipongi ʻo fononga atu ai e live stream atu ʻa ʻetau Kalofiama ʻo fakafou atu ʻi he YouTube. Te mau toki share hifo leva pea mei he YouTube ki he Facebook, ke tau toki ʻinasi kotoa ai ʻi he pongipongi kotoa pē. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia ʻi he pongipongi ni, tau ʻalu ki he taha ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ko e Saame 90. ʻAmanaki pē naʻa ke lau ʻetau lēsoni, ko e veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono fā. Te u fakatoungaʻi pē ʻa e ongo paaki, liliu ko ia ʻa Toketā Molitoni, pea pehē foki ki he liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Saame 90, veesi ʻuluaki ki hono fā. Pea ko e kaveinga ko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ki he pongipongi ni, ʻi heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē ni: ʻE Sihova, ko koe pē homau hūfanga. ʻE Sihova, ko koe pē homau hūfanga. Tuku ke u lau atu kiate koe liliu ko ia ʻa Toketā Molitoni ʻi he paaki foʻou. Saame 90, ʻuluaki ki he fā. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē ʻe hako ʻa ʻĀtama foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko ʻaneafi ʻene ʻosi, pea pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. Liliu ia ʻa Toketā Molitoni. Ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi, ʻoku pehē ni ia: ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga. Ko e liliu ko ia ʻa Toketā Molitoni: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. ʻOku ngāueʻaki ʻe Toketā Molitoni foʻi lea ko e nofoʻanga, ʻoku ngāueʻaki leva ʻe Uesi: ʻEiki, ko koe homau hūfanga. Tau tuʻu pē ai. Ka tau kiʻi tokanga ki he foʻi lea ko e hūfanga, mo e kiʻi foʻi lea ko e nofoʻanga. Ko e Saame 90 ko e Saame naʻe hiki ʻe Mōsese. Pea pehē ʻe he kau Bible scholar ko e fatu ʻi he fakakaukau ʻi heʻenau fononga holo ko ia ʻi he toafa, hono ʻomai ko ia e fānau ʻIsileli ʻi he toafa ʻe Mōsese. Pea pehē leva ʻe Mōsese, ʻi heʻene hiki ko ia e veesi ʻuluaki, ʻi he liliu lea ko ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe Uesi: ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga. Ko e lea hūfanga ʻoku ʻuhinga ki he ongo meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku ʻuhinga ki he tokotaha. Ko hono ua, ʻoku ʻuhinga ki he feituʻu. ʻA ia ko e tokotaha pe ko e feituʻu. ʻUhinga meʻa ʻe ua, ē? ʻA ia ko e hūfanga, ko e ʻuhinga ki he tokotaha pe ko e feituʻu. ʻA ia ko e tokotaha pe ko e feituʻu ko ia, ʻoku te hola ki ai he taimi ʻo e faingataʻa, taimi ʻo e palopalema, ʻoku te hola ki ai, hola ki he tokotaha ko ia, pe hola ki he feituʻu ko ia, ke te hao ai. Pea ui leva e tokotaha ko ia mo e feituʻu ko ia, ko e hūfanga ia. ʻA ia ko e tokotaha ʻoku te hola ʻo toi ai. Tokotaha ʻoku te hola, pe ko ha feituʻu ʻoku te hola ki ai, ke te hao ki ai he taimi ʻo e faingataʻa. Pea pehē leva ʻe Mōsese ʻi heʻene lotu: ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga. Tau tuʻu pē ai. Ko ʻene hiki foki ʻa e fakakaukau ʻi heʻenau fononga ko ia he toafa. Nau fononga ko ia mei ʻIsipite ke nau ʻalu ko ia ki Kēnani. ʻA ia ko e fonua ko ia kuo ʻosi talaʻofa ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu, maʻa ʻIsileli. Manatuʻi naʻa nau fononga mei he feituʻu ki he feituʻu. Naʻe lahi ʻa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema, lahi pea mo e ngaahi fiemaʻu ʻa e kāinga. Ka ko Sihova ko e hūfanga ia. Taimi ko ia naʻa nau aʻu mai ko ia ki he Tahi Kulokula, naʻe ʻikai ke nau toe ʻilo ko e hā e meʻa ʻe fai. Ko e tahi mei muʻa, moʻunga mei honau tafaʻaki, pea felo mei mui. ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga. Ko koe naʻa mau hola ki ai. Ko koe ʻa e feituʻu ʻoku mau hola ki ai ke mau hao ai. Taimi naʻa nau fiemaʻu ai ha vai, ko Sihova pē ʻa e hūfanga. Taimi naʻa nau fiekaia ai, ko Sihova pē homau hūfanga. Taimi naʻe haʻu ai ʻa e kau ʻAmaleki ʻo tauʻi kinautolu ʻi Lefitimi, ʻEkisoto 17, ʻe Sihova, ko koe pē homau hūfanga. ʻA ia ko e hūfanga ko e tokotaha, pe ko ha feituʻu ʻoku te hola ki ai he taimi ʻo e mamahi, taimi ʻo e palopalema, taimi ʻo e faingataʻa, pea ko te hola ki ai ke te hao ai ʻi he ngaahi taimi faingataʻa pē. Kau tuku ke u fakamanatu atu kiate koe, ko Sihova hotau hūfanga. Ko Sihova hotau hūfanga. Oh, haleluia. Ko ia ʻa e tokotaha, ko ia ʻa e feituʻu ke ke hola ki ai he taimi ʻo e faingataʻa, taimi ʻoku ʻi ai haʻo fiemaʻu, taimi ʻoku ʻi ai haʻo faʻahinga palopalema, ʻoku ke ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku ke hola ki ai ke ke hao ai. Liliu ko e ngaahi ko ia ʻe Toketā Molitoni, ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Nofoʻanga, ko e dwelling place. ʻE Sihova, ko koe homau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Oh, haleluia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ki he dwelling place, pe ko e feituʻu ʻoku te nofo ai. Neongo naʻe fononga ʻIsileli mei ʻIsipite ke nau fononga ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. ʻAlu mei feituʻu ki he feituʻu, ʻalu mei feituʻu ki he feituʻu. Ka ko hono moʻoni, kuo ʻosi pau honau nofoʻanga. Ko Sihova honau nofoʻanga. Pea neongo ʻenau ʻalu mei feituʻu ki he feituʻu ʻa e sino, ka ko honau laumālie naʻe ʻosi noʻotaki hangē ha taula. Ko e ʻOtua, ko ia homau nofoʻanga. Nofoʻanga ia pea mei he toʻutangata ʻo aʻu ki he toʻutangata. Oh, haleluia. ʻA ia ko e nofoʻanga ko e feituʻu ʻoku te nofo ai. Pea talamai leva ʻe he Saame 90 ʻuluaki, he liliu ʻa Toketā Molitoni, ko koe homau nofoʻanga. Ko e feituʻu eni ʻoku mau nofo ai, hangē ko e tala ʻa Siosiua, ka ko au mo hoku fale te mau tauhi pē ʻa Sihova, Siosiua 24 veesi hono 15. ʻOku mahuʻinga ʻa e feituʻu ʻoku tau nofo ai. Mahuʻinga ʻaupito. Pe ko fē ha feituʻu ʻoku tau hiki holo ai, he ko e fononga pilikimi foki ʻa e māmani ko eni. Tau hiki mai mei Vavaʻu ki Tonga, hiki mai mei Tonga ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Hauaiʻi. Tau fehikitaki holo. Ko e haʻu mei Niua, ko e haʻu mei Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, Tonga. Pea tau movete feituʻu naʻa te tupu hake ai, ʻoku te hiki ai ki he feituʻu ʻe taha, ʻalu mei he feituʻu ʻe taha. Pea neongo ʻoku tau fehikitaki holo he ngaahi feituʻu, ka ko eni, kuo ʻosi pau pē hotau nofoʻanga. Pau ʻe pau hotau nofoʻanga, ʻe kāinga. Sihova, ko koe homau nofoʻanga. ʻE kāinga, ko e ʻOtua, ko ia hotau hūfanga. Ko Sihova, ko ia hotau nofoʻanga. ʻOku fiemaʻu ke nofo ai hoʻo moʻui. ʻOku fiemaʻu ke nofo ai ho fāmili. ʻOku fiemaʻu ke nofo ai e siasi, pea ʻoku fiemaʻu ke nofo ai e fonua. Ko ha fonua monūʻia, ko ha fonua ʻoku nofo kia Sihova, ʻe kāinga. Nofo ai he toʻutangata mo e toʻutangata. Toʻutangata ko ē hoʻo tamai naʻa ke nofo ʻia Sihova. Toʻutangata ʻoʻou nofo ʻia Sihova. ʻAlu hake mo hoʻo kiʻi fānau, toʻutangata hoko ia, toe nofo pē ʻia Sihova. Sio ki he mahuʻinga ʻe pau ʻetau nofo ko ia he ʻOtua, ʻe kāinga. Ko Sihova hotau hūfanga. Hola ki ai he taimi ʻe mamahi, taimi ʻe faingataʻa. Ui ki ai, lotu ki ai, nofo ki he ʻOtua, ʻe kāinga. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia, manatuʻi ko e ʻOtua, ko ia ho hūfanga. Ko ia ʻa e tokotaha, ko ia ʻa e kolo, pe ko e feituʻu ʻoku ke hola ke ke hao ki ai. Ko ʻetau hola pē ʻo hao he toitoiʻanga ʻo ʻŌlive. Ko e ʻOtua ko ia hotau nofoʻanga. Kāinga, fakapapauʻi ʻoku tau nofo ʻi hotau nofoʻanga ko e ʻOtua. ʻI ai e tokolahi naʻa nau ʻi Tonga, naʻe hoko e ʻOtua ko honau nofoʻanga. Ko ʻenau hiki pē ko ē ʻalu ko ē ki fonua muli, pea hiki leva ʻenau nofo ʻo nofo nautolu he feituʻu kehe. ʻO ʻikai leva ke nau toe nofo pe pipiki he ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻenau fononga ki fonua muli, pea hiki leva ʻenau tokanga mei he ʻOtua. ʻO nofo ia ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e matelie. Nofo leva kinautolu he ako, nofo leva kinautolu he ngāue, paʻanga mo e pisinisi. Kae tuku ʻa e ʻOtua, ʻo talamai ʻe Mōsese, ʻe Sihova, ko koe homau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻE kāinga, fakapapauʻi ʻoku malu pea ʻoku pau e feituʻu ʻoku ke nofo ai. Pea ko e malu ko ia, ko ʻetau nofo pē he toitoiʻanga ʻo ʻOlioni, ko ʻetau mohe pē he malumalu ʻo Sātai, he Saame 91 veesi hono ʻuluaki. Nofo maʻu he ʻOtua, ko hotau nofoʻanga ia. Haleluia, ko e ʻOtua ko e hūfanga, ko e ʻOtua ko e feituʻu malu ia ke tau nofo ai. Oh, haleluia. Naʻe pou ʻao, naʻe pou afi he toafa. Ka poʻuli ʻe pou afi. Ka ʻaho leva fuʻu vevela pea pou ʻao. Ke malumalungia, sio ki he malu mo e pau ko ia ʻa e fuʻu ʻOtua ʻoku tau tauhi ko ia ki ai. Oh, haleluia. Fanongo ke hoko hifo ko ē e ngaahi veesi. Teʻeki ke fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio talu mei muʻa lauʻi kuonga, ko e ʻOtua pē koe. Talamai leva ʻe Mōsese, teʻeki ai ke fakatupu e ʻunivēsi, fuoloa hoʻo ʻi ai ʻaʻau. Oh, haleluia. Ko koe ia ʻe Sihova ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Teʻeki ai ke fakatupu e moʻunga, e langi, kuo fuoloa hoʻo ʻi ai ʻaʻau. Oh, fakafetaʻi ki he ʻEiki, sio ki he malu pea mo e pau hotau fuʻu ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ia hotau hūfanga. ʻA e ʻOtua ko ia ʻoku tau nofo ai. Nofo ai e mali, mo e fānau, mo e fāmili. Pea tau nofo ai e toʻutangata. ʻO ʻalu hake ho foha mo ho ʻofefine, ʻo nofo pē he fuʻu ʻOtua ko ia. Mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Veesi hono tolu, ʻoku ke fakafoki ki he fuʻu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ʻoku ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, ke ke foki mai. Ko e ʻaho ko ē naʻe fanauʻi ko ē kitautolu, ē? Naʻe fanauʻi kitautolu. Pea tau tupu hake ʻo tau fononga ʻi he moʻui, ē? ʻI he ngaahi feituʻu kehekehe ko ʻetau ō kumi moʻui. Tau moʻui ko e fāmili, ko e siasi. Pea tau ʻalu leva ngaahi feituʻu kehe, ē? ʻI Vavaʻu, Niua, Haʻapai, Tongatapu, ʻEua, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Hauaiʻi, ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku tau movete holo ai ʻi heʻetau fononga ko ia hili hono fanauʻi mai ko ia kitautolu. Ko e fakalea mālie ʻoku ngāueʻaki ʻe Toketā Molitoni, ē? ʻOku ne fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ʻoku ne pehē, hako ʻo ʻĀtama, ke ke foki mai. Taʻe fuʻu pehē ai. Ko e ʻaho ko ia hoʻo mate, ko e ʻaho ia ʻoku ke toe foki mai ai. Ko e taimi ko ē naʻe fanauʻi mai ai koe mei he manava hoʻo faʻē, ʻoku ke tō mai, pea puke koe, mahalo pē ko e toketā, pe ko e māʻuli, tulou mo houʻeiki. Naʻa ne hanga pukepuke koe ko e kiʻi pēpē. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ko e nima ia ʻo e māʻuli pe ko e toketā. Naʻa ke tō mai koe ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Naʻa ke tō mai koe ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Pea pehē atu leva e ʻOtua, talitali fiefia koe ki he foʻi māmani ko eni. Pea ke tō mai koe ki he foʻi māmani ko eni, ʻoku ke takitaha fai hoʻo fili. Tonga mo e Hahake, Tokelau, Hihifo. Fili e meʻa mo e moʻui mo e ʻātakai ʻoku ke fou ai. Ko e ʻaho ko ē te ke mate, ʻoku ke toe foki mai pē koe ki he original. ʻOku ke toe foki mai pē koe ki he ʻOtua, ki he tama ko ē naʻe ʻi he kamataʻanga. Manatuʻi ko e ʻOtua ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Tō mai mei he manava hoʻo faʻē ʻo hili he nima ʻo e ʻOtua. Pea ke tupu hake leva ʻo ke takai he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e ʻātakai. Ko e ʻaho ko ē hoʻo mate, ko e liliu eni ko ē he veesi hono tolu, Saame 90, Toketā Molitoni. ʻOku ne fakafoki mai ʻa e hako ʻo ʻĀtama. Hako ʻo ʻĀtama, ke ke foki mai. Ko e foʻi foki mai ko ia, ko e foki mai ia he mate. ʻOku ne fakafoki ʻa e tangata vaivai ki he efu, so ko e mate ia. Pea ʻoku ne pehē leva, foha ʻo ʻĀtama, pe ko e hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Naʻa ke kamata he ʻOtua, pea ke ʻalu leva fai hoʻo fili. Pea ko e ʻaho ko ē hoʻo mate, ko e pehē atu e ʻOtua, ʻei, foki mai. Pea te ke toe foki mai pē ʻo ke fehangahangai mo e tama ko ē he kamataʻanga, ko e ʻĀlifa. Hey, you can run, but you can't hide from God. Te ke lava pē ʻo lele, kae ʻikai te ke lava fufū koe. Pe te ke tui ki he ʻOtua, pe te ke lotu ki he ʻOtua, pe te ke tauhi ki he ʻOtua. Ko e hā hoʻo fili, ʻOku takitaha fai pē ʻene fili lolotonga ʻetau fononga he moʻui pilikimi ko eni. Pe te ke tui ʻOtua, pe te ke lotu ki he ʻOtua, te ke tali ʻa Sīsū, te ke fakatomala, hoko ʻa Sīsū ko e ʻEiki. It's up to you to make a choice. Ka ke manatuʻi, ko e ʻaho hoʻo mate, ko e hako ʻo ʻĀtama foki mai. Kuo pau pē ke ke foki mai. Ke ke foki mai ʻo fehangahangai pea mo e ʻOtua naʻa ke tō mai koe mei he manava ho faʻē, ʻa ia ko e kamataʻanga, ko e ʻĀlifa ia pea mo e ʻŌmeka. Oh, haleluia. Manatuʻi ko e ʻOtua ko e hūfanga ia kiate koe. Manatuʻi ko e ʻOtua ko ia hotau nofoʻanga mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Pea neongo ʻetau ʻalu mei he feituʻu ki he feituʻu, ko e ʻalu pē ia ʻa e sino, ka ko hotau laumālie kuo ʻosi haʻi taula ia ʻo nofo maʻu he ʻOtua. ʻOku tuʻu ai ʻetau tui mo ʻetau falala mo ʻetau ʻamanaki lelei, ʻoku tuʻu ia mo humaki ia he ʻOtua, ʻe kāinga. He naʻa tau kamata mo e ʻOtua, pea ko ʻetau fakaʻosi pea mo e ʻOtua. Hako ʻĀtama, kuo pau pē ke foki mai. Ko e ʻaho hoʻo mate, ko e foki ki ʻapi. Ko e ʻaho hoʻo mate, ko e ʻaho hoʻo toe foki mai ki he ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē naʻe ʻiate koe he kamataʻanga. ʻOi hoto fakapō, ʻe fakaʻofa hoʻo foki mai, talamai ʻoku ke maheni mo e ʻOtua. ʻOi hoto fakapō, ʻe fakaʻofa hoʻo foki mai, hala ʻataʻatā ke ʻi ai haʻo kiʻi taimi mo e ʻOtua. Hala fakalelei. Ko e taʻu ʻe 47 naʻa ke moʻui ʻi māmani. Ko e taʻu ʻe 73 hoʻo moʻui ʻi māmani. Ko e taʻu ʻe 35 hoʻo moʻui ʻi māmani. Hala ʻatā ke ke teitei pehē mai ko e hā e ʻOtua. ʻOiauē, siʻi fakaʻofa hoʻo foki mai. ʻAho hoʻo mate, ko e foki ʻa e tangata ki he efu, pea pehē atu leva, hako ʻĀtama, foki mai ā. Kuo fuʻu lahi hoʻo veʻehaua, foki mai ā. Pea ko e fakaʻofa ē ha foki mai ha taha ki he ʻOtua. Foki mai, hala ʻatā ke na maheni. Hala ʻatā ha foʻi relationship, ha foʻi vahaʻangatae. Ko e toki fakaʻofa ē hoʻo foki mai ki ʻapi, ʻikai ke ke maheni mo hoʻo Tamai. Ka ko e monūʻia ha tangata mo ha fefine ʻoku liliu he ʻOtua e tangata ʻalu ki he efu. Pea ne pehē atu, hako ʻĀtama, foki mai, he meʻa ifo. Ko e foki mai ʻa e tangata mo e fefine naʻe ʻosi feʻiloaki pea mo Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. He meʻa fakalata hoʻo foki mai ki ʻapi. ʻIo, foki mai ki hoʻo Tamai, maheni. He naʻa ke tauhi ki he ʻOtua lolotonga kiʻi foʻi taʻu ʻe 43 naʻa ke moʻui ai ʻi māmani. He meʻa ifo hoʻo foki mai ki he ʻOtua, hoʻo foki mai ki ʻapi, hako ʻĀtama, foki mai. Ifo, ke foki mai naʻa ke ʻosi maheni pē mo ʻapi. Naʻa ke ʻosi maheni pē pea mo e ʻOtua. Veesi hono 4. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. Talamai leva ʻe Mōsese he veesi 4, ʻE Sihova, ko e meʻa ko ē he taʻu ʻe afe naʻa tau situʻa ko ē mei ai, ʻoku ke kei manatuʻi lelei pē, hangē pē ha meʻa naʻe hoko ʻaneafi. ʻOo. Meʻa ko ē naʻe hoko he taʻu ʻe 1000 ko ē kuo ʻosi, hangē pē ia ha meʻa naʻe hoko ʻaneafi. ʻOku ou tui ʻoku ke kei manatuʻi lelei pē meʻa naʻe hoko ʻaneafi, ē? Naʻa ke ʻi fē ʻaneafi? Hā e meʻa naʻa ke fai ʻaneafi? Kei manatuʻi lelei pē ʻe koe? Ok. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko he taʻu ʻe 1000 ko ē kuo tau situʻa ko ē mei ai, ʻoku kei manatuʻi lelei pē he ʻOtua ʻo hangē pē ko ha meʻa naʻe hoko ʻaneafi. Tuku kau kiʻi ʻeke atu eni. ʻOku ke manatuʻi hoʻo meʻa naʻa ke fai he 1974? ʻOku ke manatuʻi hoʻo meʻa naʻa ke fai he 1965? Naʻa ke ʻi fē he 1965? Haʻapai, Vavaʻu, ʻEua, Niua, ko e hā hoʻomou meʻa naʻe fai he 1965? Ko e 1974, naʻa ke ʻi fē ai? Kuo ʻosi ngalo ia ʻiate koe. ʻOsi ngalo ia. Ka ʻoku ke ʻilo e ʻOtua, manatuʻi lelei. Ko e meʻa ko ē naʻa ke fai he 1974, hangē pē ha meʻa naʻe fai ʻaneafi. Kei manatuʻi lelei. Naʻa mou konā, naʻa mou fuhu, naʻa ke kaihaʻa, naʻa ke whatever you did in 1974, God still remember. Taʻu ʻe afe, hangē pē ha meʻa ʻaneafi. ʻOku ke kei manatuʻi pē meʻa ʻaneafi, ē? Naʻa ke ngāue, ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai ʻaneafi, ʻio. ʻOku pehē tofu pē manatu ʻa e ʻOtua ki he taʻu ʻe 1000. Taʻu ʻe 30, taʻu ʻe 40, taʻu ʻe 50, taʻu ʻe 60 ko ē kuo tau situʻa. Hangē pē ha meʻa naʻe hoko ʻaneafi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Mōsese, Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ki he ʻAfiona. Lotu mālie, Saame 90, ʻa e Saame ʻa Mōsese. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe pehē ʻe Mōsese, ko e meʻa naʻe hoko he taʻu ʻe 1000, hangē pē ko e meʻa ʻaneafi. Hoʻo manatu, kei lelei ʻaupito, ʻoku ʻikai ke loto ngalongalo e ʻOtua, lelei ʻaupito ʻene manatu. Ko e ʻuhinga ʻa Mōsese veesi hono 4, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Kaungā Kalisitiane, ko ʻeta monū ē he ʻaho ni. ʻOua te ke fufū ha meʻa he ʻilo pē ia ʻe he ʻOtua. Haʻu pē koe hangē pē ko koe. Ko ʻene meesi ʻoku mohu tafea. Ko ʻene kelesi ʻoku ope atu. Ta haʻu pē ʻi taua, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli kiate ia neongo ko e meʻa naʻe hoko he kuohili he taʻu ʻe 1000. Hangē pē ko ʻaneafi. Kau fehuʻi atu, ko hai ho hūfanga? Kau fehuʻi atu, ko hai ho nofoʻanga? Talamai ʻe Mōsese, neongo ʻemau hē he toafa, ʻalu mei he feituʻu ki he feituʻu, Sihova, ko koe pē homau hūfanga. Sihova, ko koe pē homau nofoʻanga. Pea ʻoku ou kole kiate koe ʻi he ʻaho ni, nofo ai. ʻAlu hake e toʻutangata ko ē hoʻo kiʻi fānau, nofo ʻia Sihova. Pea toe ʻalu hake e toʻutangata hono hoko, ko e fakaʻosi e veesi, Sihova, ko koe homau nofoʻanga, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko e lea ko ē ʻe taha ʻoku ngāueʻaki e lea fakapālangi ko e all generation. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e toʻutangata kotoa pē. ʻOi, haleluia. ʻOua naʻa teitei ʻalu hake ha toʻutangata pea ngalo ʻa Sihova. ʻOua naʻa teitei ha toʻutangata ʻe ʻalu hake pea hiki ʻe honau nofoʻanga mei he ʻOtua. Tuku ke hoko ʻa Sihova ko e ʻOtua, ko ia hotau hūfanga. Lele ki ai he taimi faingataʻa. Hola ki ai he taimi palopalema. He ko ia te ke hao ai. ʻOi, haleluia. Ko ia te ke hao ai he taimi faingataʻa. ʻOua te ke toe lele holo, ʻoua te ke toe lele takai, ʻoua te ke ʻalu ki he kakai hala, he te ke faingataʻaʻia pea toe lahi ai hoʻo palopalema. Ka ke ʻilo ko e ʻOtua ko ho hūfanga ia. Ko e tokotaha ia pe ko e feituʻu ia ke ke hola ki ai, ke ke hao ai he hūfanga. Ka ke ʻilo ko e ʻOtua ko ho nofoʻanga ia. Haleluia. Nofo maʻu ai, pipiki he ʻOtua ko ia. Pea ka ʻi ai leva ha ʻaho kuo ne fakafoki e tangata ki he efu, pea ne pehē atu, hako ʻAtama, foki mai. Sai pē, he ko hoʻo foki mai pē ki ʻapi. ʻOi, haleluia. Foki mai pē ki hoʻo Tamai. Foki mai pē ki he feituʻu naʻe hoko ko ho hūfanga. Ko hoʻo toe foki mai pē ki he ʻOtua naʻe hoko ia ko ho dwelling place. Ko e feituʻu ia ʻoku ke nofo ai. Ko ho nofoʻanga ia. Pea ko hoʻo foki mai pē ʻaʻau, ko e foki mai pē ki ʻapi. Ko hai ho hūfanga? Pea ko hai ho nofoʻanga? Talamai ʻe Mōsese, Sihova, ko koe homau hūfanga. Sihova, ko koe homau nofoʻanga. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia ke tuku pē muʻa e ʻAfiona ko homau hūfanga. Mau hola ki ai, lele ki ai he taimi ʻo e ʻalotāmaki, pea mau hao. Sihova, ko koe pē homau nofoʻanga he fāmili mo e fonua. Ko koe pē homau nofoʻanga. Heʻikai ke mau toe hiki meiate koe. Mau malu pē ʻi he ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.